var ég brinnhorn og fól Ég mömmu barði oft og hitti með ól Hvolpana okkar ég í súpu saug Og gullfiskunum ég smurðan á brauð Og katta skarniljúpa skar ég á háls Þá tók hún út þar til máls Hvað sagði hún þá? Hún sagði góðan veður dag Þú verður fag Þar sem að neyði þær verður í hag Þú verður tannlæknir, því þér lagið að láta það þjást Þú verður tannlæknir, og lífið greiði þér fyrir að fjast Þitt skapferli hæfir að hefku, í kennslu þú yrðir var press Þú verður tannlæknir, og algjörð success Hann skandar þessi skaraðis perri, skrýpir andra sig Tannlæknir, þeir gera svo varla verri Þeir leipi sakist upp í kjáttin á sér Æ, þess á, ég finn til Jæja, ekki draus, glendur kjáttin Ég kem, ríf úr þér tennurnar Já, og ég finn mig í fæinu því Gerið þið tanngarðin Og geng þær kink út úr tvörðin og fyrir Ríf úr þér tennurnar Er ég tekinn, ég slúta tóna Ég veit, ég veit að með höndu sín á háu skýi Hún er mamma standa mér Því ég tannlæknir Ágjörður sem Segðu á Segðu á Segðu á